tung tagamon ma tarjail pirong tu jorgong ni tano molo sojolo di tahun sabil tung tagabon ma bikkas jorgong isian tano dang adong dapat sah Aidang adong dibahit Tuhan Jehovah nang gusada da jolo di papatar sibunian natu panurirang akka na posonay. Ido sahatna martua do akan natu mangihon hatane debata jala naupiopsa amin maredeta. Tidak kun ma hapor siaw tay songon nani tidak kun ni dong atas hapor siaw di sa dok portibion rak mahita magdok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesedei imana tinubuan di si Maria nagabe-gabe siat tot di purbadia adorang suhabubuhan Ido tuhatan natu mau nabernit di panghuman silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang natu atu banua turun di tanong namulak mangulu di hari patuluhun nama naik ke surga lau hudul siam di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani isi mai ibana pa mamulak sogo tu tanon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tod di perbadia jala rongsa da huria na badia huria atau panalak Kristen akan na badia dohot di asisani dosa dohot di hatai nama dok mulak mangulu do sogot daging halak nang mate dohot di anguluan nasura suda amin.
Shalom, selamat hari Minggu ma dihita salahuna. Tabagi ma titing na maragam di tonga-tonga ni hurata di bagasan na sa minggon. Guar ni Minggu palimahon dung ipepanas na marlapatan hapapatar. Do topik Minggu di jauh gabe si jala jolma. Napaduahon pertanyaan week di hari Kamis 10 Februari 2025 masuk pukul 10 sia 30 wib di Patu Bahuriata do pertanyaan naparjolo wiksada do 2 di bagas ni keluarga amang pesilaban Borgultum wiksada na beralamat di Jalan Sutomo Gang Merpati. Napaduahon Victoru dohok wi 4 maringanan di bagas ni keluarga B Manalu Boru Pardede Manang Opung Warjuna Victolu beralamat di Komplek BTB. Alania manginang oboto kami mamar titingon mardala pertanyaan tamu se mulak gabe tu bagas tuas ni huriatta dang di garja behita manginang. Napatuluhon pertanyaan remaja napasobulung dohot anak kos. Di hari Jumat 10 Februari 2025 masuk pukul 10 sia 30 wib maringanan di garejata di Patu Bahuriata do pertanyaan remaja napasobulung dohot anak kos do mutusi tasosoi maganup yanakot ni huriatta naso masuk be tusi kola minggu manang na bajar-bajar saha tu na poso bulung asaria laho madohoti ulauni. Napapaton sumbangan material bangunan berupa daun jendela gedung sikola minggu. Pinabotohom ma tusalhut ruas ni huria dinatongon merdalan pemasangan daun jendela gedung sikola minggu ni garejata. Godang ni daun jendela narikot si pasangon godang na 52 daun jendela. Organisada daun jendela godang na 700.000 rupiah. Alani amanginang penangidohom matusalhu ruas ni huriatta naukap roha lahu manubakkon daun jendelai boy ma tapasaha tu huriatta. Alani haradeon nirhata di pasat hurata mau liate song daptan pasahaton sumbangan na parjolo amang keluarga amang rendi gultum boru manurung godang na 20 daun jendela. Napalimahon namang inang audit huria periode Oktober 2024 saha 1 Januari 2025. Di hari Selasa 10 Februari 2025 mamuka pukul 15.00 wib maringanan di kantor sekretariat HKBP Soposurung di Patu Bahuriata do audit huria do mutusi penangidohom ma haradeon ni tim audit huria parhalado parartaon sekretaris huria dohot bendahara huria aseryama madohoti ulauni. Naponopo na manginang pamasumasun pabagason naparjolo titing naparjolo naing majalo pamasumasun pabagason ma midun jarwendin goklas sianipar anak ni amata ganda sianipar tubuh ni inata orselina siahaan sian huta sianipar siopatopat ruas ni huriah KBP Balige Resort Balige Distrik Sapulusada Toba Hasudutan dohot orwana Eklin Palentina boru tabunan boru ni amata halasa tabunan nahinan tubuh ni inata sorta nabdupulu nahinan sian huta Soposurung ruas ni huriah KBP Soposurung Resort Soposurung Distrik Sapulusada Toba Hasudutan sakap pamasumasoni naing di Patupa di HKP Balige dari Sabtu
22 Februari 2025 masuk pukul 10.00 WIB. Na paduahon titing paduahon naing majalo pamasu pabagason ma calo padita 1 April DB Hutabar MTH anak ni Amata padita Epsan B Hutabar MTH tubuh ni Inata Samsidar Manalu SPD Sian Huta Jalan Kartini Sopo Surung ruas ni Huriah KBP Sopo Surung Resort Sopo Surung Distrik Saplusada Toba Hasubdutan Dohot Orwana calon Bible Pro Helen Eperdina Lubabatu SAG boru ni Amata Sahat Lubabatu tubuh ni Inata Tio Jujur boru Manulang Sian Huta Panglong Sepriok ruas ni Huriah KBP Sepriok Resort Kampung Pon Distrik Saplopat Tebing Tinggi Deli Saka Pamasumasioni di Patupa di KBP Lagu Boti Kota Jumat 10 Februari 2025 masuk pukul 10.00 WIB. Nani hobasan ni perhalado HKBP Sopo Surung. Napapituho na manginang akapakobasion di bagasan sa Minggon Boy Mataida tensilan na adong dihita. Napauluhon janji iman MBO sahatu sadarion napasahaton janji iman MBO 160 kakak, sia 260 kakak, ruas ni Huriata na terdaftar. Demutusi penengidohom ma tusaluhu ruas ni Huria, sarade mahita persidohot manupai hulauni. Napasiahon daftar ruas ni Huria nomor ulang tahun dohot daftar ruas ni Huria nomor ulang tahun pardonga Sarepeon. Tadi siya manginang di ulang tahun pardonga Sarepeon nomor sada di si arong sala penulisan. Sasitongna si tua tigor pitor 5 juta inangi rentina boru siregar dang boru silitong ati manginang. Hatani debata turas ni Huria na ulang tahun di patang doau tujapalan akan alomak di togo-togo doau di labung aik hasonangan pesalmen 27 ayat 2. Songonia manginang tobik doa Boy Mataida distensilan adong dihita. Napa 10 sadahon na manginang majaha surat sososo taringok tu janji iman MBO tahun 2024 Sopo Surung Balige sada Februari 2025 nomor 006 garis miring D.11 garis miring R.9 garis miring H.01 garis miring angker mawi 2 garis miring 2025 hal janji iman MBO. Na pinarsangapan amanami inanami perhalado do ruas ni Huria HKBP Sopo Surung di inganan Nabi. Asini roha dohot dame nasiat debata amata do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do sia todi porbadia amin. Tamasi tutudo madok mulate hita tu debata perdenggan basai ala asini rohana tarban hita menguduti akka pakubesota mamolus akka tikki sahat rodi ari sadarion songonang taboto nunga ditotopon rapot Huria di tahun nasalpu iman naing patupota ma pesta mamiakon batu ujahan di tahun 2026 domutusi di sakabi Huriata jalatongon merdalan ima pembangunan di Bagas Joro ni Tuhata dalau patuluson pembangunan ini di Patubah Huriata do ragam ni akka ulaon naparjolo amanginang papungus sumbangan pembangunan adorang so masuk permingguan do sumbangan ruas ni Huria napaduahon pesta perak gotilon pembangunan do tahun puncak okumene inklusif HKBP napatuluhon mangalulidana marhiti proposal tu pemerintah provinsi kabupaten songoni nang perusahaan na adong di Nahamaliangta napaupato na manginang janji iman MBO sian ukap ni rohak keluarga ruas ni Huriata ragam ni janji iman nang tetopon Huriata siganuk bulan ima adong di Rp50.000 Rp100.000 Rp150 sah Rp200.000 dohot nasa natarajor ni roha ni ruas ni Huria di bagasan sataunon tahamalate hodo ala denggan merdana proses pembangunan Bagas Joro ni Tuhata mauleate ma dia karuas ni Huria
naung pasahaton janji iman MBO saha tu bulan Desember 2024 alai ni rajumat do dinahumurang partisipasi ni ruas ni huriata ala saha tutikyon amanginang holan 100 ono puluh kakado pe napasahaton janji iman sian 200 kakak ruas ni hurian atau daftar di database ni huriata sialani huelek hami ma hita saluh na amanginang ruas ni huriah KPP sopo surung asa taleho maruhata lau pasahaton jala patuluson akka naung tasakapi di tonga tangon huriata ima janji iman MBO hobar putusan ni sermon perhalado pertohonan nari Rabu 20 Januari 2025 ia pembayaran janji iman MBO tahun 2024 nalumabat Mei dari Jumat 20 Februari 2025 songonima penasaha tuhita saluhna tuhatama nama dongani dohot masu dohot perhalado dohot ruasna marsaka ama Tuhani marhiti huriana tabi mardongat tangiang padita KBP sopo surung padita jans pada poten sigin empil tertanda tangan dan berstempel amanginang songoni amanginang di warta kewangan boy matong taida di sensilan adong di hitabe molo tung adong nahurang lobi diak kapenuraton do jumlah parhepengon boy mata patakas lau paninggal tuminggu nenengro molate ma horas ma dihita salukna
Maret de mahita, las tapapuma, piliata pilia sarado sadabi. Ringas apa buahon berikan uli, berikan holongan ni Yesus Tuhan ki. Ringas apa buahon anak sitong doi. Membuat asa bolso suara kudus mi Ringgas apa buahon berita muli berita holongan ni Yesus Tuhan ki. Ringgas apa buahon berita uli, aku sadar patudus tuna ditanoi. Ringgas apa buahon tusu dedongaki. Aku mari keido malu aton diki. Ringgas apa buahon berita muli berita holongan ni Yesus Tuhan ki. Ringgas apa buahon berita uli, alam binaritaho nagdadaton gini. Ringgas apa buahon hatan sitongi tunay holongan asa maluwali. Ringgas apa buahon berita muli berita holongan ni Yesus Tuhan ki. Ringgas apa buahon berita uli, ayat kanang manjalo kuasan dodisi dungi di surga solo ende hono kui. Berita holongan ni
pasada rohata martang yang mahita. Holanala asini rohami doale Tuhan umbain na boy hami marlas ni roha sahatu sadarion. Boy hami marpunguras ni huriam hagabepe sopo surung di ingananon di bagasmon. Mamuji doh pasangapo guarmi ale Tuhan. Nuayang ale Tuhan naing tumangi hon hatami mahami. Parrohai jala parbisuki mahami saluhu na ale Tuhan. Asanggiat hatami gabe dasor may di perdalanan di ngulu nami ale Tuhan. Umatang yang nami maule ate madiho. Amin. Kamang dot tamuinang hatani debatan nama dongani parsaurata di mingguta sadarion. Imana tersulat di Lukas 5 mamukas yang ayat sada saat rodi 10 sada. Lukas 5 mamukas yang ayat sada saat rodi ayat 10 sada tajahama marsikat soring. Jonjong di topi tau genesare do ibana sahali dina nirongoman ni natorop ibana laho umbege hatani debata. Gabe dibongoti ibana maparau nasada na di sisimoni jala dipagido tu ibana asa dipaholang parawi saotik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamodai natoropi sian parawi. Gabenin si Simon mangalusi guru manipat sabor nginon dohu halojaon hamis soda adong dapot. Alai mangasaon hatami olo doahu sumapakon. Jala dihilap nasida ma dongan nasida na diparau nasada asaroman dongani nasida ma buatsa rodo nasida gabe digohi ma parawi duasa maradu lonong. Aitar halomong do ibana rodi sude dongan na siala deke na binuat nasidai. Di padarat nasida ma akka parawi ditadikon masaluhu nai mangihuton ibana ido yanggo sana horas ma dihita saluhu na kamang dot tamuinang shalom kamang dot tamuinang totu di tonga-tonga ni perdalanan ning nguluta dia maka na makorhon akka naulina denggan ragam do akka usaha na tapatu patusi dia maka na makorhon asa taruli hita di tonga-tonga ni parnguluat taragam do akacara na tapatupa asa anggiat na taulai asa anggiat na tapatupa na takarejoi makorhon las ni roha di tonga-tonga ni parnguluan na alay nagabi suku-suku di hita saluhut na kamang do tamuinang bohado molo aka usaha nang tapatupai do semangat nadong di hita gabe marisuangi dang makorhon naulina denggan na takarejoi ima suku-sukun na paling maul ta alusi sa sitong na akamang dot taminang totu sian segi hazol maun marsak do hita disi sian segi hazol maun dang terima hita disi jala bahkan olo do hita menyalahkan Tuhan buasa songonon buasa dang dapot tu akan nadenggan HP nunga huulahon nunga hubayan usaha natung mace gogo di tonga-tonga ni parnguluatta alaya kamanginang ikon ingotot tado di korteipe di do adong ede songon sorhani pada tido mordong baru hamu si udukna na adong di tanoon songon sorhani pada tido na adong di tanoon berputar dang adong nahot alani makamang dot tamuinang ido na taida na diadopi si Simon Petrus di sonrap dohot donganna na dibaritahon ni
Lukas dison bohado perdalanan ni pernguluan ni Simon Petrus do donganna tong do songon sorhani pada tii dang adong na heahot dang adong na hot di tonga-tonga ni pernguluan ni nasida. Bahkan ketika dia sudah menjadi seorang yang percaya tong do mengadopi akka perputaran manang dang se dapat ni mana parutungan di tonga-tonga ni pernguluan na olo do imana si pata mengadopi akka harugian songon na taida di tonga-tonga ni turpukon akka manginang di barita hoddo bohado si Simon Petrus nunga sadari sabor ngin ibana di tonga ni lauti alai dang adong dapat ni ibana alai marhite ha portion nei marhite Yesus Kristus ro debata madapat toni mana di dogma sapak ko mamuse jalami tu na ubagas muse akamang do taminang sangado sian segi hajol maun memang sangado dang terima si Simon Petrus di si ala nungalo jay mana alay disuruh muse alay bahasa boy di bahani mana muse songoni akamang do taminang ima ala ni haporsion imana dia yakin dan percaya bahwa orang yang menyuruh dia bahwa orang yang memberikan perintah kepada dia adalah sosok yang membawa damai sejahtera bagi kehidupan dia adalah orang yang akan membawa dia pada kedamaian yang membawa dia pada kehidupan yang lebih baik lagi idok bahen akamang do taminang olo si Simon Petrus manapakot jalanai jalaahan hasil na taida gudang do dapat ni nasida lobi sian na dipikiri nasida dapat ni nasida akadeke bahkan sampai pola na yang meribak jalan ni nasida akamang do taminang ido na taida di tonga-tonga ni trupukon jala sasitong na odo nagabe odolan di tonga-tonga ni jamitaon adong dua na ikot si ingotot ta di tonga-tonga ni parngulatan imana parjolo hapor siaon dohot pangoloyon kamang do taminang urang do jolma di zaman nuaingon mengadopi ketidakpastian di tonga-tonga ni pernguluanna mengadopi ketidakpastian di tonga-tonga ni aka parkarejoanna di aka hahipason nang di aka parsaorape bahkan di masa depan pe urang do jolma dang mengadopi ketidakpastian di tonga-tonga ni pernguluanna molo taulahun sada ulahun pasti adong do keraguan di hita bohado ujung nion ahado hasil nion bohado anon pakorhon nion di tonga-tonga ni pernguluan nami kamang do taminang si Simon Petrus dataida di son tugu do haporsion ni mana jala olo do imana mangoloi pajowon parsuruon na pinasahan ide bata jala ido na dipangido tu hita ganuk mersara-sara di son asa haporsiaon do pangoloyon nadong dihita lam tugu holan tu debata ala marhitido kamang do taminang boy taida muse godang ni pasu-pasu naneng si pasaton ni debata boy taida muse lobi sian na tapikiri i lehonon ni debata do tu hita ganu marsada-sada di tonga-tonga di parnguluata si ganu pari na paduahon akamang do taminang na taida sian tonga-tonga ni trupukon ima habuluson mangihuton Yesus Kristus kamang do taminang mula maju hita tu zaman na semakin modern di zaman sanarion jok do gudang jolma alan dapot di na di parsita ibana alanung adong na dihirim ibana gabe lupa ibana madok moliati tu debata gudang do jolma songonia kamang do taminang alanung di pasat debata sadeba sian pasu-pasu ni debatai gabe hiram merasa nyaman di mana di tonga-tonga ni pernguluanna taida kamang do tamuinang bohado si Simon Petrus lobi sian na dipikiri naido di lehan debata tu ibana ale ahan na dibaheni mana dang dibaheni mana narikoti gabe mago narumikoti lapatan nak kamang inang si pata olo di tonga-tonga di pernguluton tading do na rumikot tading do narikot dibahen na rumikot lanima kamang do taminang ido na taida jalan na dipaingot debata hita mahite trupukon asa bulus sita mangihuton makaporsyai debata di tonga-tonga ni pernguluan sigano pari na parpudi sahali kamang do taminang songon naung tabigi di tonga-tonga ni warta jemaat
Tongon patupan nami maulad di tanggal 14 di Lagu Boti Kota, mohon tim multimedia undangannya tadi deh. Patu pahami mamang inang undangan tu hita saluhutna ruas HKBP sopo surung dison tu macalas lorohanami amang inang boloro hamutusi ala huingot do di pasahat na tuwe-tuwe do dison narahei anggap pamu may ibana i anak pemuna jala au anak muna do ikhlas do rohamuna disi akamang inang romahamu disi asalam tabalas rohanami nang tabalas rohanina tuwe-tuwe molo ulaw niyan no nakamang do tamunang di patupa di HKBP Lagu Boti Kota di Lagu Boti alay bolo ulaw adat di patupa di HKBP Godong Lagu Boti berseberangat doi jono kadodang pala daw-daw ano nakamang inang paksok do disi sian di gereja non asa markur sude punguan na adong di HKBP Soposurungon dungi sidung sian gereja ta rak mahita tu Lagu Boti Godung manortor doa no disi marede Kasmarwata disi akamanginang Roma hita disi diulani tuhata ma nama masu hita saluna amen martang yang meta mau lihat ma di hole Tuhan di hatam nang saur di tonga-tongan nami di ganuk bersera-sera di tikion na paingotok kami le Tuhan asa totong marsi hohot maka percaya ho marsi hohot marsi gatung tuho ali Tuhan lani le Tuhan namang idu do hami tuho asa ho totong nama dongani hami saluna ho totong nama masuk hami saluhna le Tuhan ho totong nama ngalehon akka silas niroha di tonga-tongan ni parnguluan nami ale Tuhan di minggu sadarion hubok kami di bagas tangyang nami saluhna akka parkarejon nami saho ale Tuhan na totong mamasu-masui ho ale Tuhan na totong mandongani hami mangulahon saluhna ka parkarejoani asa marhite ale Tuhan jupang nami las diroha jupang nami akka naulina denggan di tonga-tonga ni parnguluan nami nang songoni ale Tuhan hubok kami di bagas tangyang nami ima diaka yanakon nami na tongon di bagasan persikolaan ho maale Tuhan na mangalehon hapistar tunasida ho na mangalehon hai pasot tunasida doho bisud na sakole Tuhan asa marhite persikolan nai ale Tuhan buina sida mabelas rohanina tua-tua nasida tarlumobi ma marado pokko ale Tuhan le Tuhan di minggu sadaran hubok kami di bagas tangyang nami ima di dongan nami di ruas nihuriam na tongon di bagasan parsahitan ima di amang alboin siahan natongon sedang menjalani perawatan di rumah sakit di Medan ale Tuhan pos rohanami ale Tuhan hototong na mangalehon hai pason hototong na mangurupi na mangalehon hagugotu nasida ale Tuhan asa marhite ale Tuhan buina sida tumibu malum siap parsahiton nasida buina sida tumibu rap marsaur dohotami di ingananon ale Tuhan nang dia kadongan nami pe nasubuhi roto inganan mon pasu-pasu mana sida le Tuhan padau nasida sian akka parmaraan ale Tuhan takas di botoho nunga mardalan proses pembangunan ni huriam HKBP Soposurung tuhoro pasaton nami on saluhut na le Tuhan alana persiado hami le Tuhan hodon na pasahuton lomo ni rohami ale Tuhan di namardomu sirang pe hami san inganan on pataro mahami mardongan hai pasal pajupang do keluarga nami be di bagas nami be ale Tuhan perdosa na gudang do hami jumulo se samai asa tamahami gabe haboron ni pasu-pasum holan mga saon guarna namu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho amin tapuji tu hatta marhite na marete hita siat bukit de nomor 720 lalu las tapasahat ma beliata Suruho lasumeahon diri radonimu
suruh Tuakan terpunjung Nasodo na parosehoni Dapoton mana tumon na porsu Usuruh pato hasoloki Usuruh sumeaon hosamu Popomina saroha dagingi Tundal hon maagiot ni rohamu Usuruh pasal ton lomaki Usuruh gabesi cala coma Palua kanatari hoti Arahon asa Tuhan olua Usuruh ihun tunggalaki Tatangnya kuma peliata alide mata amana mina di banua kijang hodo haroron salu silehon lehon narenggan doho na so libasa na mauliutus hupata hai masian nani lehon mi tuhami pilihan nami tuho saya jalo mai gabe na usus di jalom paso mai jala ramoti asa ho parsiak kami pilihan on pati bulun harajam muni tonga-tongon huriam dohot di portio buhai marohan nami marhiti-hiti terdim asalamu tadhami gorang nisi lehon mi tuhami asalam gergir hai mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di bono gijang sa pinarbadia magwarmu sa Roma harajonmu sa saat malomon roham di banu atau ngaon songon na di bono gijang leho matu hamis dari on hanguluan siapari si samarusanami songon panisanami di dosa ni dongon namar dosa tuhami unak kami togiho tu pangujunan balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala dari ramuti Tuhan debata mahita
Disedak ko Tuhan debatama buhina tuhita jala asima rohana midahita. Diropak ko Tuhan debatama buhina tuhita jala di pasarhon madamena tutun ditabe. Amin. Selamat hari Minggu marita saluk nak kadang untuk daerang dok kaya nakun namin na bulong.